Daamid ja poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on lävele iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 330. Jah, 330, ma tahtsin juba 333 öelda, mis kõlas. Kõlas küll 330, ootad, ma, ei tule. Ma olin minemas sinna 303 juurde. Aga vara veel, sinna veel mõned episoodid aega. Aga et kaua ootame, me peaks siis liigume kohe kommentaarid juurde, sellepärast, et ilm on sit ja mis me siin ikkagi rohkem sellest räägime. YouTube'is Running Otakon kirjutas, huvitav oleks kuulda Andri arvamus Tenni püstises asendis tehtud piltide kohta. Hiljuti Andri mainis, mis ta neist arvab, aga tahaks teda omasi peksmas näha. Mis ta, Andri ka ei teadnud, mis ta ütles nende piltide kohta. Püstiste piltide kohta. Ma ei tea, selles suhtes ta ju vaatas meie eelmises saates. Ei, ma mõtlen nagu, et hiljuti, et nagu enne seda. Aa, ei tea, ma ei loe Discordi kogu aeg. Aga püstises asendis tehtud piltide kohta nii palju, et need ei olnudki. See oli mugav ja need ei olnudki nagu nii-öelda näituse pildid, obviously. Ma ei vaadnud eelmises saadet, et ma ei... Vaata algust, ma ei, siis näed. Ma ei tea, mis seal oli. See olid puhkuse pildid olid. Itaalia pildid. Alternatiivsed puhkuse pildid. Fake puhkuse pildid, nagu ma kommentaaridest aru sain. Ei, need olid alternatiivsed lihtsalt. Kas sa võtsid välja selle vana klassikalise selle slaidimasina ja... Mis no peab. Siin ma olen seal. Need on päris head. Kunagi väiksena vaatsin kodus nüüd pidevalt. Ja need on hea vaadata. See on nagu hea õudusfilmi nagu element tuleb sisse, kui sa näeb midagi seal liikumas. Tänapäeval vaatad digitaalseid pilti, sul ei teki seda elementi, et ehkki see on mingi õudukas see. Kui sa vaatad vana kolisevad masinad, siis see võiks nagu tekida. Tänapäeval vaatad, ei, see on kif. Okman HV kirjutas, kui vana peaks olema vanurite minuti jaoks? Kas Allan Flight Simulatoris üle Eesti ka lendas? Kas on siis nagu 100% koopia? Witcher mängus pole leidnud mingit absurdset vastase asukohta päris maailmas küsimärk või kuhu need asjad tegelased ilmuvad? Ja siis koostööle põhinev mäng näiteks Raft ning linkigi siis Rick and Morty PlayStationi nali ka. Siin on hästi palju erinevaid kommentaare ja küsimusi. Kui vana peaks olema vanurite minutajate jaoks tõenäoliselt üle 30? 25. Sinu definitsioon vanurist. Ei, sorry, 29. No see on vaata peaaegu nagu 30. Okei. Alates sealt. See on nagu see 30. Eelnev. Ma kuulisin lõpuks selle episoodi läbi, ka mina ei teadnud, et Instagrami sellistada saab. Ma ka ei teadnud. Sa oled ka vanur. Jääre tulemast klubisse. Me oleme need vanad milleenialid. Miks sa Witcherit mängid? Ma tahtsin lihtsalt kommentaari peale kontrollida Witcheri selles Monster Slayer mängust, et kas on absurdsetes kohtades. Umbes, et kas Procapitali maja katusele mingi kõlju või midagi. Kindlasti. See üks päris hea, kui sa saadki nagu ronid sinna üles. Hakkake sisse murdma, et ma ei öö, seal lähed üles sinna. Ma otsisin mingid kõlju taga, ma tahtsin Leshenit tappa. Ja politsin mingi, jah, mine maga kaineks. Sa saad selle kolliga kakelda, aga ainult Solarise keskuses ja öösel. Mõtle, kui kuskil politseiparklas on see, siis üritad sinna läheneda. Katsu sa pärast politseile seletada, et sa mängisid Witcherit ja üritasid kolli nende. Või seal Kentmanis, kus USA saatkond on. Mis see punane täpp mul rinna peale? Miks see liigub? Kogu aeg käid seal enda mobiiliga ringi. Meie habemetes tüübid nagu eriti susvenad. Teed nalja ka, paned turvene vähe. Teed seda Mr. Beani nalja, vaata nagu lennujaamas seal filmis oli. Ja paned maha. Jah, mängurelva nii-öelda. Ja kuidas Allaniga Flight Simulatoris oli? Üle Eesti lendasid? Kas ma ei öelnud, et ma Tallinn-Helsingi liini lendasin, aga ühesõnaga Tallinna lennujaam nägi välja nagu siuke teise maailmasõjaaegne startiplats lihtsalt mingi, ma ei tea, siuke väga veider nägi see Eesti osa välja, et nagu ei väga Eesti näebki veider välja. Ei, nagu selles suhtes, et seal kaardi peal ta nägi lihtsalt siuke nagu Witcheri mingi külake välja lihtsalt. No, eks ta võits ole ka tegelikult. Jah, aga jah, ei ole väga täpselt tehtud. Selles mõttes on enam-vähem ära tuntav. Ma sõitsin ka mingi ühe lennu tegin täpselt ka niimoodi Eesti kohal. Sõitsin Tallinnas, vaatasin, oi, siin on Rocca al Mare keskus ja siis sõitsin üle maakodu ja see oli nagu õige koha peal, aga ma ei tea, mis hooned need olid täiesti võõrad. Hooned ju ise on ju genereeritud. Need ei ole nagu tehtud täpselt Google Mapsi järgi, et ma ei saa
lennata lennukiga nagu oma maja kohale, et näha, et näed. Ja, aga mingi jutt oli ju, et see kaart, kus sa lendad, et seda striimitakse sellest Microsoft Pingi nii-öelda kaardirakendusest. Ja see on aga Pingil on lihtsalt passkaart. Ja Ping ongi pass. Sellepärast keegi kasutagi seda rakendust. Jah. Jah. Rafti kohta nii palju, et Okman võibolla ei märganud, aga YouTube'is samal päeval, kui see kommentaar tuli või siis enne isegi Andri oma elukaasas ja siis koos Andriga mängisid ka kolmekesti Rafti just nimelt. Vot siis. Liigume edasi Discordi. Tunisium kirjutas Insta helistamist ja chatti avastasite vanurite nurgas. See oli meeldetuletus, kes ei mäletanud. Sellepärast, et vanurid ei mäletanud, millest räägiti. Pokemon Go puhul mind häiris, et ma ei saa seda õieti transportis mängida, sest ta kogu aeg jälgib nende gymmide lähedust ja muud sellist. Witcher vaatab seda ainult encounterit luues. Ja tundub, et nad on spetsiaalselt sellele nüansile mõelnud, sest maanteedel on isegi rohkem kraami kui mõned rohkem hüljatud linnatänaval. Jaa, on küll. See on positiivne. Eriti linna peana. Ma praegu võtsin ka korraks mängu lahti ja siin samas kesklinnas ühe selle rõnga sees on mingi 5 kolli. Mul kodukondis on niimoodi, minu rõnga sisse jääb 1 koll. Kuule, ma küsin vahepeal, kas see Lassi selle kommentaari paika lisaks see tuli? Jah, see on seal kolmas minu mõelest. Okay. Raasil kirjutas, miks nad siukest mängu ei tee, kus näiteks mingi kindla Pokemoni või kolli saamiseks pead reisima uus meremaale või muud sellist. Tegelikult, nagu me juba siin arutasime ka Discordis, siis Pokemon Go enam-vähem sellise süsteemiga on. Teatud regioonides on saadav ainult teatud Pokemonid. Need ei ole nagu nii-öelda riigipõhised, aga rohkem nagu siuke mandri teema. Maailmajao teema. Et Ameerika mandril leiad sealt mingit ühte kolli ja ühte Pokemoni ja kuskil mõel teist. Aga sa saad neid vahetada ka nii-öelda, et kui sul on mõni Ameerika tuttav või sõber siis, ja tal on see spetsiifiline Pokemon, siis sa saad üle võrgu vahetada. Et sa ei pea nagu otseselt sinna reisima, kui sa väga tahad. Praegu on eriti raske ju seda teha. Noh, tegelikult sa saad ju reisida ja mängida ükskõik, mis riigis seda Pokemoni mängu selles mõttes. Aga sa ei pea konkreetse asja pärast reisima kuskil. Ja Lassi kirjutas, mul tekis ka nüüd soov mitte neid Blizzardi korpi vendasid toetada. Huvitav, kas tagantjärgi refundida ei saa nende mänge või päris sellist värki on küll häbi, et teadmatusest olen neid toetanud sellise asja elus hoidmisel läbi erinevate nende mängude soetamise. See on siuke kahe otsaga asi, sellepärast, et tegelikult see ju hästi palju on ka neid inimesi, kes ei ole sellest kultuurist nii-öelda osalised ja nende tegevust samas ju on okei toetada. Täna ma lugesin juba uudis Blizzardi kohta ka, et ja, suur jutt. Astus tagasi võeti esimest korda siis Blizzardi ajaloos kaas bossiks võeti siis naine. Jah, aga eeta, need on kaasjuhid, mis tähendab, et tegelikult nad ei juhi mit sittagi. Bobi Kotik võtab enda raudsesse haardesse. No Bobi Kotikul on võtab oma kottide vahele. Võtab kottid korralikumalt pihku ikka sel korral. Aga noh, see kõik juhtus siis, kui oli see investorite see call toimumas ja samal ajal nad võtavad selle sammu vastu, et panna esimest korda naine juhtivasse rolli just siis, kui pask on lennanud tiivikusse. Ega see hea muljeti jätta tegelikult. See on see, vaata tegelikult, et alateadlikult nad on, tavai naine, korist ära. No, põhimõtteliselt küll, et on aeg koristama. Jah, jopant on. Aga jah, selle koha pealt, et tagantjärgi hakata nüüd nagu Blizzardi mänge nagu kuidagi tagastama või vihkama neid, et no, see ei ole ka lahendus. Jah. Selles mõttes, Lassi, et olukord on selline, et tuleb olla õnnelik, et sa oled neid häid mänge saanud nautida, neid mänge on loonud. Teadmatuses neid mänge on loonud suures osas ikkagi inimesed, kes on normaalsed, toredad ja viimaste aastate trend on näidanud, et Blizzardi mängud on nii sitemaks aina muutumas, nii et nüüd ongi nagu õige hetk käed puhtaks pühkida ja siis selle kompani kui vast jätta. Diablo 4 see ilmselt ka ei näe. Et see sündis ka muidugi sellistes samas olukorras. Või noh, pigem paikateerida, kui tahta üldse paikateerida nii kaua, kuni sa näed, et olukord on muutunud. Kuigi ma sain aru, et see vist teema tegelikkuses oli rohkem nagu seal osakonnas, kus World of Warcrafti tehti või? Kus WoW tehti? Jah, enam, et ikkagi seal.
aga see oli noh, kogu see ütleme, süsteemi kirjeldus, kuidas kogu see asi tegelikult seal töötab. Mm-hmm. Et tüüp võib olla ükskõik kes teha, mida tahab ja lõpuks talle väike karistus, nagu seal artiklides oli, et vastu kätkendu korraks. Ära tee nüüd, kuule ära pulli, tavai noh, tõmba koomale. Aga noh, hea, et see välja tuli. Et hea, et see kõik tuleb järjest välja, Ubisofti kohta ja yeah. Blizzardi kohta ja mis CD Projekt Redi kohta on ka. Põhimõtteliselt mitte sel teemal, aga kõik muu seoses nende töökultuuriga ja ületöötamine kõik see. Et ma ei tea, mis see järgmine stuudio on. Mis... Kultuur on igal pool sit lihtsalt teistmoodi. Jah, olukord on sit, aga see on meie... Tulevik väetis. Tegelikult vist polegi Lennart Meri nagu sitaat, see on kuskilt välja rebitud ja mugandatud hiljem, et oleks mugav öelda. Mm-hmm. Ja kui ma pakun küll, et kui minna interneti välja uurida see korralik tekst, siis on mingi pikk jut, kus ta lihtsalt mainist asja sees. Ja jut käis raudselt põllu väetamisest. Mitte Eesti riigist. Ja. Kui Eesti riik on ka nagu põld, mida sa väetad. Mm-hmm. Liigume edasi meilile. Henri jätis vahelduseks ka kommentaari lisaks siis sisukorrale. Steni alternatiivsete puhkuse piltide esitus oli väga tuus. Olen ise pigem sellise nii halb, et hea nalja nauti ning seda sai selle esitluse juures kui palju. Minu jaoks kulmineerus see esitlus pildiga merest koos ujujagas, kes paistis rohkem nagu valge plekk pildil. See pilt kombineeris imelusti Steni fotograafi ande ja kõikide naljad. Netflixi teemal nii palju, et ise kasutan Netflixi rohkem anime skautimiseks, sest Netflix enam vähem teab, mida mulle vaadata meeldib, ning see säästab mind ise otsimise vaevast. Siiani pole soovitustes pettuma pidanud. Animet on Netflixi palju küll, jah? See on, on küll, jah. Tuleb aina juurde kogu aeg. Soovitan endale VPN panna ja siis pane ennast Hiina või Jaapani siis Netflixi. Holy shit, kui palju animet! Sa ei jõua ära vaadata seda, mis seal on. See, mis meie saame veel, on vähe. Mm. Mis USAs on vähe. Kuule, sedagi ei jõua ära vaadata. Yeah. No, täpselt, aga see valik on veel suurem selles mõttes. Päris korralik. Aga see on ainult positiivne. Ja lõpetame muidugi Pärliga Õhtulehe kommentaariumist. Oh. Kasutaja nimi Tundmatud küsis, kes need on, nimed ei ütle midagi. See oli siis meie kohta. See on ju klassikaline kommentaar. Ja. Kuula saate algust. Literali, nimed on olemas. Ja, ja kui sa tahad, siis vaata rohkem. Ta pidas silmas, et te pole piisavalt kuulsad, et ta juba kohe teaks vaata. Mm. Aga samas, kui te oleksite kuulsad üle Eesti, siis oleks ikka keegi, kes kommenteeriks. Ma arvan, et kui me kuulsaks tahaks saada, siis me peaks Anu Saagimi siia saatesse kutsuma. Mm-hmm. Ja räägib oma artiklist, mis ilmus... Millest? Mis artikli see oli? Või kus see ilmus? See Raadio 2, see peenise pikkused. Jah, tuleb räägib videomängude, meestegelaste, samas ma ei diskrimineeri, mees üldse tegelaste peeniste pikkustest. Mm-hmm. Kuigi ma ei tea, kui palju on üldse videomängudes olnud paljad peeniseid, et me saaksime luubu. Mulle Kotakus oli ju kunagi artikkel, kus mõõdeti Luigi peenist, sest see oli võrdluses tennise reketiga. Et see arvutati välja, see oli peen matemaatika. Aga kas Luigi peenis saab välja mõõta või arvutada, kui me ei ole seda kunagi näinud? Ei, aga see oli nagu nii-öelda bulge. Siis tuli välja, et tegelikult on tegemist mikropeenisega. Luigi on bulge mängudes või? See on näha nagu või? Kes see vaatab sellised asja nagu reaalselt? Ma ka ei tea, tekibki küsimus. Nagu? No me teame, et Geraltil ei ole peenist. Sest talle ei tehtud seda. Okei. Kõik googeldasid Luigi's penis. 3,7 mis on inches tolli? Mis on siis? 2,5 sentimeetrit on üks toll. Oota. 5,5 to CM, ma ei viitsi. 5,5. Ärme isegi hakka. 3,7. 6 või? Ei ole. Ei ole. Üks inch on 2,5 sentimeetrit. Mm-hmm. Ja ta oli 3,75. See on siis 9,3 sentimeetrit. 9,4. Fucking hell. Damn, Luigi's backing, son. Jõtu, kui väike ta on. Jah, ja see on veel nagu nii-öelda nagu standby moodis. Mis see Mariel on siis? 20?
Maarjal on alati suurem. Kuule, miks see Peach muidu ta eest kogu aeg ära põgeneb? Ei. Kes on see tegelik koletis? Cancel Maarjo. Ma ei taha sinuga midagi tegemist teha. See on ebanormaalne. Bowseril on palju normaalsem. Ja, Bowser on normaalne peenis. Jõudsimegi peenist juba. Ja. Jälle. Täna väga hea episoodi pealkiri, kui suur on Super Mario peenis. Olemas. Lihtne. Lukust lähme koju ära. Kuidas teha saateid nagu? Done. Aga kuna see on videomängu podcast, siis räägime videomängudest ka. Me kõik oleme mänginud sellist asja nagu The Ascent, mis on pealtvaates. Ja vahepeal on külgvaates ka. Ja hästi natukene. Ja kui sa linnas ringi liigud, siis osad kohad on külgvaates ka. Kommentaare. Küberpungi teemaline märulirollikas. Märulirollikas, jah. Jah, saab tegelast endale teha, sugu valida. Ma ütleks ausalt, et seekord ma tegin endale nice karakter ja ei näe üldse hea välja. Nüüd sa tegid mõlemad ühti viisi. Ja näevad samasugused elutud. Aga noh, ütleme nii, et sa ei näe neid tegelikult mängus väga palju ega detailselt, nii et sa väga ei loe. Mängus sa enam jätnud tegele sellised välimust, mis jakkide kannab näiteks. Jah. See pükse ka ei näe, kui pükse saab valida. See on väga hea character creation. Ma tegin ka chicki endale suure ponin sabaga. Siis esimene asi, mis ta tõmbab, mingi kuriti kiiver pähe ja mitte midagi. Mingi veer brillid põhimõtteliselt on peas. Selvis sai valida ka, et sa ei näe nagu, statid jäävad alles, aga sa ei näe nagu seda mütsi või midagi. Samas siis on ka nagu veider. Aga mis see siis endas, see on siis põhimõtteliselt enda shooter. Ta on twin stick. Ta on go-up põhimõtteliselt, saab üle võrgu mängida, kas siis split-screenis oli ka. Ja kohalik see multiplayer on siis split-screenis. Väikse studio tehtud. Mängul on palju probleem praegu, eriti mis ma olen aru saanud, et siis selles neti versioon pidi olema üsna katkise. Koos mängimise katkine. Ja Game Passis see DLSS ei tööta. Ja seda ma lugesin. Xboxi peal ma tegelikult sattusin ühe vea peale küll. Mul teen praegu nagu neid kõrvalmissioone ja siis ühes kohas, kus sa pead lifti kalla sõitma, siis lifti tule lihtsalt ja sa ei saa lifti minna ka. Nagu selles suhtes, et sa pead vajutama seda, et nagu astu lifti või midagi, seda ei teki lihtsalt. Okei, mul oli sama hetke, kus ma sen aru, et mul ei valas kohas. Ai, mul ta nagu vatsa saad panna, et ta juhatab sulle teed sinna õigesse kohta, siis on lift ja sinna ei saa. No, jah, mul sõikse vigu pole annud, et pigem see, sa mängid Xboxi peale, jah? Ma mängin Xboxi peale, jah. Klaviatuuriga juhtimine on nagu okei, aga nõuab veits harjumist. Vets kohmakas tundub. On küll väga klanki. Et ta nagu tihti peal ei lähe selles suunas, kus ma tahan, et ta läheks. Et ma pean nagu mitmeid nuppelist suunanuppe nagu all hoidma, et läheks nii, nagu ma tahan. Ma võib-olla nuriseks selle lihtsalt selle laskmise üle, et kui sa nagu parema kangiga hakkad sihtima, et siis see on nagu siuke liiga tundlik veidi, et sa ongi, et sa enda arust vajutad nagu, et sa tahaksid otse sihtida, aga ta nagu võtab kuhugi külle peale. Ta on natukene liiga ambitsioonikas ka, tal on see süsteem, et oo, et sa saad kükitada siia varju taha ja siis kuri enda püssi ülevale hõida ja nagu mul ei ole nagu aega selle jaoks sellepärast, et tihti lugu on mingi terve ports vastased ja siis esimesena tulevad need kuredi meleevennad ja siis nad on nagu mega kiired, nad on sul juba kuredi nina alla, aga sa alles kuredi laed enda relva ja taavad sind oma kuridi kaikaga vastu pead juba. Nagu tegelase liikumine võiks olla natukene kiirem või sul oleks võiks olla mingi kuridi ai, aga seda liikumiskiirust sa saad skillida kui ka siis armorijuppidega kiirendada. Aga tead, mis ma ütlen selle kohta või? Kui see mäng on alguses pask, siis nagu see ei ole nagu õigustus selleks, et aga hiljem on parem, sa saad seda paremaks teha. Ei, aga see mäng ei ole pask. No jah, aga kui see nagu spetsiifiline element on. Jah, seda küll. Aga ei, see kombat alguses võttis jah harjumist, eriti mis puudutas jah nagu selle varjumist ja tulistamist, sest mul oli see, et ma ei näe vasta see, et nad on kaadri taga peidus. See on ka veitsa. Ja tulistavad kaadri tagant minu pihte, noh. Aga siis sa vaatas seda taseme nagu disaini, vahepeal ongi niimoodi, on minu kaver ja on kaadrist väljas olev kaver, kus on need ennad. Eks siis ma ei saagi tegelikult lähemale minna, et näha neid kaadris sees pool, sest vahepeal kaverid pole, et ma peangi nagu välja jooksma ja turistama lihtsalt.
Kuigi jah, see varjumine tegelikult töötas, päästis päris mitu korda mind teatud surmades nii-öelda. Alguses jah, tavast võtan need meleevennad maha ja siis noh, õnneks kaardi pealt väga hästi näitab. Lõpuks ma hakkasin kaarti kasutama, seda minimäppi. Kaartiga on hea. Ma näen, suunas tulevad ja tulistan pimedusse lihtsalt, ma näen, et kaavad ära suurele. Mm-hmm. Selles suhtes hea, see minimäpp on päris kasulik, aga ma ütleks, et üldiselt see maailma disain on väga hästi tehtud. Esiteks on see, et sul on küberpungi teemaline linn, mis elab, mis ei ole nagu Cyberpunkis, kus on kaks inimest, kes tiibausivad kuskil seal. Ei no, arvuti peal oli ikka inimesi päris palju. Ei no, see on nagu lihtsalt see... Konsoolil ka leida neid, nad lihtsalt olid nagu sellised elutud. Nad kartsid siin, sa olid mingi kulgis, jooksis nii augmenteeritud relvadega. Et selles suhtes ja üleüldse ta näeb nagu üli ilus näeb välja ka, et see on nagu väga hästi tehtud, lihtsalt seal ongi see, et jah, see pigem nagu twin stick shooteri teema võibolla mängitavuse mõttes oli veidi vale valik, aga... Mis ta oleks pidanud siis olema? No selles suhtes ma arvan, et ta oleks võinud võibolla siis olla pigem kolmanda isiku vaates, mitte nagu see top-down vaade, vaid nagu selja tagant, siis et võibolla Gears. Gears põhimõtteliselt, et siis ta oleks võibolla ägedam olnud, aga noh, samas... Siis ta oleks ilmselt veel katkisem olnud, sest noh, väike studio ja siis veel ambitsioonikamaks selles ja muud. Nagu see vibe on muidu äge. On jah. Muusika on väga hea. On. Need tegelased, kellega sa saad nagu rohkem suhelda, nagu päris videokujul on päris ägedad. Voice acting on väga hea, kuigi noh, näoanimatsioonid või emotsioonid ei lähe üldse kokku sellega. Või noh, neid ei ole tegelikult. Hääles on see olemas, aga näos nagu ei ole. Nägu on jah, pigem staatiline kogu aeg. Kui noh, siin annab nagu väga palju juurde see, et sa räägid tulnukatega. Jah. Kes näevad välja nagu mingid ebardid, eks siis sa ei saagi hinnata tegelikult sealt mingit emotsiooni, mida see tulnukas peaks nagu väljendama, sest sa ei tea, mis kuidas seal kultuuris ei töötub. Aga üldiselt ütleme niimoodi, et arvestades, et tegemist on nagu, mis te enda, 13 inimest vist oli stuudios. Digitaalist, jah. Ja no pluss see, et nad kasutasid mingi kõrval stuudiot abi, et siis ütleks, et said paremini hakkama kui CD Projekt Red oma, ma ei tea, mitmesaja inimesega. No, siin on ambitsioonid erinevus ka siiski eelarve suuruse kõik see, no, et see on... Aga nagu, samas on ikkagi väga ambitsioonikas mäng, väga väikse rahvaga tehtud, et... No, võib see, et kuulid ei saa kunagi otsa. Jah, see on mõnus. Kujutad ette, kui sa peaksid kogu aeg koguma mingit kuule kuskilt nurga tagant või midagi, ostma neid või... Laseks maha ennast. Nagu mängus ei. Seal ka, jah. Kõigepealt seal ja siis... Kõigepealt päris elu siis mängus. Senti puhul jah, mis on nagu tõesti see Cyberpunki, see võlu tuleb mõnes mõttes jah paremini välja. Eriti seal alguse linnas, kus sa jalutad ringi, näed seal inimesi, inimesi, tunnukaid seal rääkimas, tutvus selle maailmaga, ega nad seda väga, väga lihtsaks ei muuda muidugi, et selle maailma nagu sisse minema, sellest aru saamine, et mis oli Veles või Velen on selle koha nimi. Velen on tegelikult koht Veles vist oli. Seal Witcheris. Veles, jah. Ja mis see selles Cloudpunkis oli linna nimi? Nivaalis. Nivaalis, jah. Et see maailm nägi päris äge. Ma päris tükka aega jalutsin seal ringi ja käisin mingi poes läbi ja mingi muid asju tegin. Kui läksin mingi morgi missioonile, kus mingid vennad one-shotisid mind, siis ma olin nagu kurub. Ja hästi lihtsalt tegelikult isegi lihtsama raskuse astma ta saab surma. Aga sealt tuligi üks esimene klits, ma tulin nüüd meelda. Venne tapsid mind ära ja ma respawnisin, läksin tagasi, neid vendi on polnud. Ühte neist ma see on kogu aeg niimoodi olnud. See, kui sa respawnid, sa lähed sinna tagasi, siis on tegijad uued koletised sulle. Aga seal on mitte kedagi? No see võibki olla, see on, siis kui ma vist seda Xboxi mingit videot vaatsin, kus need arendajad rääkisid ka, et see on randomiga tehtud. Jah, random generate, et see moment on ikka olemas. Sest seal vist pidigi olema see, et iga kord need vastased kuidagi reageerivad sinule ka täiesti erinevalt. Ma vaatsin jah, et ühes korras suri mitu korda ja siis mingi kolmandal korral vist tüübidaksid mulle mingi granaati viska, mis mulle see on uus asi. Mul endal pankranaat. Või noh, oli küll mingi concussion grenade või midagi alatselt. No see, mis alguses saad. See on... Aga ei, see kombat või noh, võitlusmehaanika mulle täitsa meeldib, kui see sihik nagu töötaks nii nagu ma tahan. Võtta, ma tahaks tegelikult arvuti peal proovida, sest puldiga ta on jah, üsna siuke keeruline vahepeal. Hiirega täitsa mõnus sihtida, ütleme nii. Ja arvuti peal võltsi näeb ta tegelikult väga hea välja.
võrdlesin ka, et mul läks graafikakaardi temperatuur 70 peale seda mängides. Mm-hmm. See mängisin Chernobylite'i ja see jäi 50 peale. Mm-hmm. Et, noh, mängude erinevus on tegelikult päris suur, aga see... Mootor on mõlemal kus juures sama Unreal 4. On jah? Mm-hmm. Okay. Eks see sõltub, kuidas on disain seda kõike kuhjanud sinna andmeid ja kõike seda. Aga täitsa tore mängin. Täitsa tore. Mul on nii vähe mänginud, 2 tundi. Kas sa ostsid selle või sa võtsid game? Okei. Jah, mis ta oli 27 eurot arvuti peale, et see ei ole üldse hull ka. Ma näen väga, väga suurt potentsiaali, lihtsalt need pisivead, mis seal on, võib-olla ma loodan, et nad parandavad selle ära. Aga muidu on väga, väga väärt mäng. Eks ta on nagu sellemast klassikiline RPG, et sa jälle nagu, no mitte väga klassikiline nagu elementidega siis, et sa jälle nagu käid seal menüüs ja näpid seal need statte ja paned endale kostüüme, müüd vanu kostüümi juppe ja siis ostad selle poes midagi uut ja paremat, siis vaatad, ma olen 3 tundi poes olnud, siis ma olen mingi pahna kogunenud. Mulle meeldis see, et seal on täpselt sama riietus on kohati, mis on Cyberpunk 2077 ka, ehk siis ma panin leopardi tanktopi ja siis roosa nahktagi selga. Kui seal on võimalus panna ainult nagu nahktagi, aga rinna hoidid alla mitte, siis ma olen müüdud. Aga seal saab ju see, et ilma särgita olla saadki tagi ainult peale. Tavai, läheb. Nagu Cyberpunkis. Ja mis mulle veel meeldib, on see relvade loadout süsteem, et ta ei kinnista sulle ära seda käsirelva lihtsalt ühte slotti. Et sa saad kõik relvad kogu aeg välja vahetada. Ei ole niimoodi, et üks slot on mõeldud mingisel suure relvale, üks on keskmisel, üks väiksel. Et tee, mis tahad põhimõtteliselt. Pumpa ma ei salli. Ja ei ole mitu korda järjest pumpaga surma lihtsalt. Okei. Aga see auto... Pumpa näe siis, kui on selline crowd control, sul on mingi neid viis matse vastast. Sa oled ka juba pumpa saanud. Jah. Okei. Aga mingit ühte venda ajasi pumbaga tagas, mis on surmalis mõtetud. ma sain pumbaga, seal lihtsalt näkku jooksin mingi ja siis ei vaadanud minimäppi ka, siis vastane oli ees ja lihtsalt shotgunil. Ja see on ka tegelikult lahe element, et võitlused tihti peal leiavad aset ju teiste inimeste keskel. Jah. Keda sa tegelikult saad tulistada ja tappa. Mm-hmm. Et päris tihti mul oligi niimoodi, et ma tapsin süütud inimesi. Mina, sest nad jooksevad lihtsalt sulle ette. Jah, seda küll. Oh no. Anyway. Murm on halb. Murder is bad. Aga kindlasti tuleb mingi 10 tundi otsa mängida ja siis hinnetada teda sellisena, mis on tema täispotentsiaal, mitte esimese paari tunni põhjal. Mm-hmm. Aga see, mis praegu olen mänginud, see mulle väga meeldib. Tundub jah, nagu sõike veel, mida tasub nagu edasi mängida nendest pisivigadest hoolimata. Jah. Jah. Two thumbs up. Allan. Jah. Kaugel sa Seldaga oled? Kolmandas maailmas, ehk siis kõrbealal. Ja see on jätkuvalt on sõike love-hate suhe sellega, et mäng ise on nagu üli hea ja siis see juhitavu saab vahepeal lihtsalt nii närvi. Ma jõudsin eelmine kord, kui ma mängisin seda mingi 5.5 tundi. Mm-hmm. Mängin seda, tegin selle esimese maailma ära, jõudsin sinna teise algusesse. Täna panin selle teise alguse tööle. Siis jõudsin sinna, kus nagu esimest korda seda pommi viskamist ja veeritamist õpetatakse. Mm-hmm. Kredi jaurasin sellega tükka aega, ropendasin, siis panin mängu kinni. Ja mis sa mängus tegid? Nii tüütu. Ropendas. Mm-hmm. Ma ütlen, et mulle nagu väga, väga, väga meeldib see mäng ise, aga siis kui ongi see, et sul on nagu sõike võibolla aktiivsem võitlus pooleli ja siis on see, et sul lähed need kredi kaamera pööramine ja see fucking nagu võitlus. Sellega on lihtne, siis kui igakord kui mingi võitlus on, mis ma lihtsalt kredi möllan selle sticki, kes ta teeb oma spinni ära. Okay. Siis on norm. Ehk siis sa mängid motion control sidega? Ei. Okay. Või jõuta... Stickiga? Okei. Okay. Okay, see jah. Jah. Ma ei tea, see tundub siuke närviline tõmblemine. Ma ei tea, see on pohku. See nagu kõrdi, kui sa liiga palju ei tee seda enda staminat nulli tõmbe, siis on suht lebo. Ma vahepeal, kui on lihtsalt see ringi tuiamis, siis ma võtsin endale väikse teibi tükki ja siis ma kleepisin selle
vasaku ülemise nupu kleepisin lihtsalt Joy-Conil nagu kinni, et hoiaks seda peale, ma saaks kaamerat liigutada. Vau. Wow. Okei. Okay. See annab tegelikult tunnistust, et seal on mingid probleemid seoses juhitamisega. No see on lihtsalt tüütu, et sa pead lisanuppu all hoidma selleks, et kaamerat pöörata. Mm. See on nagu totter. Kui sa oled harjunud absoluutselt kõikides mängudes, et sa pöörad kaamerat kogu aeg parema kangiga, mitte see, et sa hoiad veel ühte nuppu alle, et siis saad pöörata. Mm-hmm. Et seal ongi see võitlusmehaanik on parema kangi alla pandud. Aga see on miski, mis tuli üle nagu sellelt vanemalt versioonilt? Või no, vanal versioonil oli ju viipult oli. Et seal oli ka ainult, vehkisid selle. Okei, okay, eks siis nad ei suutnud korralikult üle tulla sellest No nad pidid tegema kuidagi selleks, et sa saaks Switch Lite peal ka seda mängida. Switch Lite'il ei ole ju neid motion controls. Et Nintendo kukkus läbi? Ei kukkunud läbi otseselt. Ja nad kukkusid juba siis läbi, kui nad Skyward Swordi tegid. Vii peal. Nüüd jah. Samas mängi see on jah. See on okei. Okay. No mis parem on siis? Välja arvatud Breath of the Wild. Paljud asjad. Suurem osa Zelda mängida enneliselt. Tegelikult ma proovisin Chernobylitega, kuna see tuli vahepeal välja. Ragnar proovis ka. Mm. Ja, hea mäng on. Annab mulle väga sillas sellest. See on väga hea gameplay loopiga mäng. Ma ütleks, et ta on hetkel väga hea aseaine Stalkerile. Põhimõtteliselt jah, kuigi ma võtsin jah kõik nendest Stalkerist tiimist ja koogist laadisin juba alla, et ma hakkan neid mängima ja siis ma hakkasin juba laiti mängima. Kuidagi tõmba sisse, et vana kule mängi. Aga mulle ei press nii ei ole. Juu. Sinu plaiti eelis on see, et ta jookseb nii kuradi hästi. Tal ei ole mingisuguseid visuaalseid probleeme. Mitte miks ma arvasin, et neil üldse on mingi probleem. See on jälle väike studio. See võib olla... No siis, kui ma näitasin sulle seda pre-pildi või seda asja, aga no see oligi 2 aastat tagasi. No põhimõtteliselt. Täiesti haige, ma hakkasin mõtlema, et fuck, mul oli see mäng juba pea 2 aastat tagasi ostetud. See oli päris ammu, jah. Siis ta tundus jah, siis meil oli teine stuudio veel. Ja see oli veel vanas majas. Ja, täiesti pekkis lihtsalt. Aga jah, nüüd ma panin üle siis 2 aasta uuesti mängu peale ja... No ütleme niimoodi, et see algus on sama, mis seal alfas või pre-alfas või mis iganest oli, aga ta näeb väga hästi jookseb, et ei saa mitte midagi öelda. Ja, no, näeb üli tuus välja. Mis mängida siis tegelikult on, ta on siis esimese isiku vaate selline õudus, seiklus, exploration mäng. Survival on ta pigem, jah. Survival horror, või noh. Lihtsalt survival horroriks mida ei nimetaks muidugi. Survival element on seal olemas, aga esimese 4 tunni põhjal on see survival asja põhimõtteliselt see, et sa kogud, annad toitu oma meeskonna kaasa selle, et nad ära hulluse lähe. No see peeti neile minu meest ju asju ka craftima. Ja. No, seal ongi see, et sa saad endale nagu baasi ja siis baasi puhul ongi see, et see on tekib selline this war of mine element siis, et sa pead oma meeskonna kaasa, et alguses on üks. Ma saan aru, et neid ilm tuleb siis juurde. Nagu see vist tuleb kokku kuni 10 tegelast äkki sulle. Mäng pidi 20 tundi olla, mul on 4 tundi mängitud. Vist, ma ei tea, suht palju oli neid, igastas mingis, see Farm 51 näitas enda, enne kui mäng välja tuli, näitas mingit videot ja siis oli seal baasis väga palju neid. Okei, okay. Aga jah, seal ongi see element sees, et sa pead neid nagu hoidma rahul, toitma neid, ravimetooma, voodid ehitama, mingid muid lisaja tegema. Teki peale panema ja siis põsele suudlema ja mõnisotu lugema kõik siuksed asju. Eks siis see on kõik nagu Fallout 4 kohati. Jah, ma just tahtsin võrdluse tuua selle jah. Fallout 4 baasiehitusega. Isegi see menüü, kuidas sa baasi ehitad, on välja nagu Fallout 4. Ja ülesehitus on ka täpselt sama, kuidas sa läheb menüüs sisse ainult. Ja mis mul väga meeldib see, et ma saan ehitada igal pool. Ka väljas olles, kui õues on mingid Xenobliitide tormid ja redaktiivsus on laes, ma saan lihtsalt ehitada endale mingi selle panni, kus ma teen süüa endale ja pluss ma saan neid relvi ja neid nagu lõkse ehitada vaenlaste jaoks, mis mul väga meeldib. Turreti siin maha panna, lihtsalt meelitan vasta see Firecracker agenda juurde turretab ära, mis on päris funnili. Firecracker. Ja mängu põhimõtte ongi see, et sa oled Igor, sa lähed Chernobyli pärast, siis 30 aastat pärast Chernobyli katastroofi. Oma naist otsima. Tatjanat otsima, oma Taanjat otsima. Mm-hmm. Võtad kaks palgasõdurit siis kaasa, üks neist saab kohe alguses surma, spoiler.
See ei ole spoiler. Ei, see on basic premise. Ja kõik läheb muidugi metsa, ta ei leia Tatjanat, ja aga nad avastavad, et seal on jah, siis need, mis NRA sõdurid või midagi näed, narri sõdurid. Ja seal on kõik muudused ka narrid. Seal on muidugi, ma ei ole veel koletistega kokku puutunud. Okei, okay, no mina puutusin koletistega seal alfas kokku. Okei. Aga ma tean, et kordiselt tulevad. Aga see alguses, täitsa mängu alguses ju, kui sa jooksed seal metsas, siis ju üks roheliste silmadega tont hüppab sulle tee peale. No mina lugesin seda ju õudus unanäena, kus Maarin ja mida Igor nägi. See on jällegi väga palju neid metrad meenutavad elementid, kus sa peategelane. Sa saad läbida mingisugused kosmaarsid elemente, mis tegelikult siis oli unanäod. Mhm. Aga jah, sul on baas ja iga siis selle missiooni järel sa saad baasi ehitada, sõpri rahuldada, toitu neil anda siis mitte seda, mida sina arvad, mille peale alla on väga naeris. Ja siis sa lähed uuesti missioonile. Mulle meeldib see, et sul on, ma arvan, siis 10 inimest tuleb sulle meeskonda, saad igale meeskonna liikmele missiooni anda siis põhimõtteliselt. Esialgu nii palju missioone pole, see on nagu põhimissioonid ja siis on lihtsalt nagu looting missioonid, kus sa saad kes süüa või ravimeid tuua. Ja ise valik, kuhu sa lähed. Viskab sind otsa sinna, et sa ei saa sellest baasist ise nagu ära jalutada. Ja kuradi hea näeb välja tõesti. Sest mida rohkem sa mängid, mulle meeldib see, et siis keskkond muutub. Jah. Küll tekivad helikopterid, tekivad rohkem sõdureid. Lähed samasse kohta tagasi hiljem, siis seal on lihtsalt mingi paks udu näiteks. Mm-hmm. Pülid samasse kohta neljanda korda tagasi, siis on seal hoopis mingi see radioaktiivne torm toimumas. Ja saad ehitada põhimõtteliselt, kuna sa oled teadlane, Igor on teadlane, saad ehitada endale masina, mis hakkab vähendama tormide arvu selles piirkonnas ja kõik sellised asjad. Plus seal on see üleloomulik element see, mis puudutab seda ussiaugu teooriat, et sa saad portaaliga reised ühes kohas teise. Seal on siis kummituste teema sisse toodud, et sa nagu näed selle Tšernobõli minevikku. Seal on vihjed Tšernobõli seriaalile. Ja isegi ju algus, kohe algus see intros on not ka. Great, not terrible. Ja pärast on ka, sa näed ühte tseeni, mis oli esitatud nagu missioonina, üks minimäppi peale, et sa saad minna missioonile. Mm-hmm. Tegelikult oli lihtsalt metsa vahel kaks siis nagu ilmutist, kes oma vahel rääkisid, et me ei taha neid koeri tappa. Mm-hmm. Siis umbes nagu Tšernobõlis järelis oli, või noh, nagu päris elus oli. Ma seda täismängu veel nii palju ei ole mänginud, aga no, jõudsin sinna baasi, plus siis tegin selle ühe mingi missiooniselt ära. Mm-hmm. Aga alfas oli see, et said kuskil mingis, no maa jätud maas said nagu pidid midagi otsima, ma jätan see Tatjana mingit ka vihjet, et kus ta võiks nagu olla. Mm-hmm. Ja siis mingi kuradi tont või tulnukas või asi lihtsalt ilmus selja taha, mine pekki, kuidas ma lihtsalt teematasin siis. Aga sellele seda ehitatakse päris korralikult praegu üles, et iga kord, kui ma lähen kuskile maija nagu jalutama, ja kogu see loop ongi enam, et see ongi, sa lähed kuskile piirkonda, õues on mingid sõdurid, sa mm-hmm. valida, kas sa võitled nendega või mitte. Enamalt ma teen kaugelt siis neile headshoti. Naljakas muidugi see, et ma teen headshoti ära, laiba juurde laipad tükkideks täiesti. Miks sul jalg otsast ära on? Ma tulin siin pähe. Kas nüüd saab laipadelt relvasid ära võtta? Ei, see sama teema on sees, et need on biomeetrilise lukuga. Et sa saad relva nagu ära võtta juppideks teha, aga sa ei saa relva kasutada. Okei, okay, siis nad ikka etsike seda sisse. Jaa, aga mis on täpselt aru, et mul on shotgun, mul on rifle, mul on tavaline relv. Mm-hmm. Et need mul on saanud mingitelt vendoritelt, kes lihtsalt chillivad seal Tšernobõlis. Okei. Okay. Ja müüvad sul asju, need on mingi juba 5-6 tükki olnud. Business is good. Jaa, lihtsalt seal on mingi kolm inimest vedavad aega, kellele sa müüd seal tegelikult, sõduritele või? No küsi tee ühe inimestelt, kellele nad müüvad midagi. Tuusuun. Aga jah, selles korter maades nagu ringi käimine ongi see, et sa nagu skännid kogu piirkonda, et näha, kus on looti. Iga pool ei saa, sest seal on vaja lockpicki sa saad ise teha, kui sa ei saa ise teha, pead ostma. Aga võibolla pole sul nagu vahendeid, mida osta. Just. Mille kosta, sest seal ei ole nagu valuutat peale selle, et on toit ja kuulid põhimõtteliselt. Ja seal korteri maades ringi käia, see on küll tihti peale, et näed, mingi nukk on lihtsalt laua peal mingi. Okei, okay, see ei ole üldse creepy. Kõnitame, kui nukkust mööda, et iljem tagasi tuba läheb roheliseks nukul, mis silma tähed põlema mingi. Mm-hmm. Okei, okay, see on veits creepy. Mitte veits, vaid päris korralikult. Aga see ei ole, no siima on olnud nagu ehmatav selle koha pealt, et ta ei ole nagu üles ärgavend ja mind taga ajama hakanud. Siis ma oleksin küll nagu hiire hakkas välja. Veel, jah, ma arvan, et see veel tuleb, jah. Ja, et kogu see, tihti peal ongi see, et sa lähed ühele nagu piirkonnast nagu mapil,
käid , esmalt ma lähen tavaliselt käin kõik need lisamissioonide kohad läbi , siis ma lähen teen põhimissioone , mis enamjaolt tegelikult ongi see , et seal on see punane toss põlemas , et sinna on kukkunud mingisugune loot drop ja sõdurid selle ümber . ja praegu ma olen hästi palju kasutanud jah , lõkse nende tapmiseks , panen mingi miini maha näiteks ja meelitan nad enda juurde . Sest tulistamine , mulle meeldib see , et nõuab nagu läbimõtlemist , et see ei ole lihtsalt see , et sa hakkad kuskilt tulistama . sul ei ole väga palju kuulegi seal , nii et . ma ei tea , mul sellel käsirevolveril on mingi 90 kuuli . ma lihtsalt ostsin jumalat kokku , ma jätsin kõik meediumi peale enda raskusastme . aga shotgun sai küll kohe otsa , jah . ja muidugi saab ennast jah , parandada kogu aeg , mingi suppi teha lihtsalt ja . kõige veidram muidugi see , et sa teed endale supi valmis , mis ravib sind . Ja selle asemel , et oleks animatsioon , et ta võtab selle supi ja siis nagu lusikaga sööb tuleb animatsioon , et ta paneb endale sideme käe peale . mul on see , et oota , mida sa paned , leotasid supis seda , siis paned käe peale . kompress . jah , et ma saan aru , mida sa selle all mõtlevad , aga see on nagu imelik efekt . radioaktiivne supp on see , mida sa siis kasutad haavade parandamiseks . jah , põhimõtteliselt küll jah . ja siis see armor on , kuhu saab nagu metalli sisse panna , aga seal ei ole sellist animatsiooni nagu mingi selles Warzone'is , et sa surub sinna sisse neid . mingid plated ja siis lihtsalt lükkad kuskile kuradi kere vahele . seal on see pigem , sa korjad neid metallijuppe või teed metallijuppe , nad ise nagu lähevad vist sinna , nagu ma aru sain . jah , mulle täitsa meeldib , ta näeb hea välja , võitlusmehaanika on hea . ta on creepy , ta kogu aeg pakub nagu , kuidas nüüd öelda , väljakutset . ma ootan , et see väljakutse ainult suureneks , sest ühel hetkel nagu ikka tulevad koletised ja ma tahan näha , kas nad on nagu karmimad vastused kui inimesed , inimesed väga ei ole . tunne , kus nad on . et inimestega võitlus ja mulle meeldib selle kohapealt ka , et sa ei näe neid minimäpil . Välja arvatud siis , kui sa oled nendega nagu kombatesse astunud . jah , siis sa näed , aga muidu on jah see , et see tuleb üllatusena täiesti , et kus nad on . kollane nool tekib küll , mis nagu näitab suunda . aga mul on jah , muidugi kinni ringi , keskkond näeb kõik ühtemoodi välja , keskkond tuleb teada , et kuskil on vastane . aga sa ei näe teda , sest ei ole mingit teadet , et kus ta on . ja sa pead tükk aega ennast scoutima seal . et jaa , eks ta on selline , kuidas nüüd öelda , selline Metro ja Fallout 4 selline sohilaps või ? Stalker ka . jah , Stalker ka muidugi , täpselt . no Metro Gangbanger. ise , Stalkeri sohilaps . Banger on . suht banger on küll , jah . et hea nagu selline proloog , mida teha enne , kui Stalker 2 tuleb , jumal teab millal . vot siis . sellised olid mängud sel nädalal . sul ei olnudki rohkem midagi . ma võtsin ära . sa võtsid mu mõtte Slayeri ka ära ? ei , ma mõtlesin , et sa juba rääkisid sellest . et rääkisin jah . jah . pluss Andre rääkis ka eelmine nädal juba sellest . ma ei tea , Et palju sa ikka jahud ? enam seal ei ole midagi väga rääkida , et ma isegi . aga sa enda Fortnite'i . mängisin eile terve õhtu Fortnite'i lihtsalt . jahtsin võitu . ei tulnud , täna tuli . said ikka lõpuks . sain lõpuks kätte . kuulsin , et Fortnite läheb ikka paremini . eile oli halb päev lihtsalt . kas halb päev oli sellepärast , et Fortnite'ist lähevad ära mingid armastatud tegelased ? ei , võitu ei tulnud , sellepärast . aga uudis oli ka vahepeal , mingid armastatud tegelased lähevad ära . Õrnem , kes need on , sest . millised tegelased ? Ma ei tea . sest mul oli see , Fortnite'is on tegelased . ja . ma mõtlesin , kes siis , Batman või ? Jonesi jah . ma arvan , et see banaan on ka tegelane . Okay. see tomati peaga tüüp jah . seal on neid palju . igatahes , need olid mängud sel nädalal , järgmisel nädalal juba uued jutud . enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis Youtube'is on selline kena tore nupuke nagu Join . sellele vajutades saate toetada meie tegemisi ja muidugi juurdepääsu ka mustale saatele . mis nüüdseks on vist episood 11 või midagi siukest üleval . ma ei tea . me oleme , must saade on väga niisugune , kuidas ma ütlen , ajast maas , sellepärast et järgmine episood vist räägib jaanipäevadest , viimane rääkis selles jalka EM-ist . mis asi must saade ? see on see , mida sina ei näe kunagi . must materjal . jaa , panin must saade lihtsalt selle pealkirjaks , et see on nagu siuke . Räpane . Räpane . see on siis referents Loitsu mustale albumile . jaa , muidugi jah . just . Nupul on juba praegu vajutanud Kadri , Mihkel ja jutlustaja X , aitäh teile . aitäh teile . Ning muidugi Henri , kes meile sisukordi loob Youtube'i , aitäh ka sulle . aitäh , Henri . Level1.ee , sealt võite kohe-kohe leida , kui juba mitte praegu , siis Andri artikli sellest , kuidas ta Witcheri mobiilimängu mängis .
YouTube'is juba varasemalt mainitud Rafti stream on järelvaadatav. Lisaks siis kõikidele podcast episoodidele ja mustale saatele Joini inimestele. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad Mech Armada Steam Early Access PC peal Action Arcade Wrestling PlayStation 4 Xbox One, Black Book PC PlayStation 4 Xbox One Switch, see kõik august 10. Glitchpunk Steam Early Access PC peale 11. august, Icarus PC peale, Fire Tonight PC ja Switchi peale, The Plane Effect PC Switchi ja uute konsoolide peale, Tetragon PC ja vanade konsoolide peale plus Switch, Naraka Blade Point PC peale, Foreclosed PC ja kõikide konsoolide peale 12. augustil ning 13. augustil jõuab Hades uutele ja vanade PlayStationitele. Ja Game Passi ütlesi. See oli esimene mäng selles nimekirjas, mis nagu ütles mulle ka midagi. Midagi ütles. Jah. No mis teha? Hapukul, kas sa mõtlesid ise need pealkirjad välja või? Jah. Okay. Just. Pani Game Name Generator. Game Name Generator ütlesi 13. august Big Dick Bango. Aga no, võist nagu tundub, et Blade Point, keegi mõtles, et Flashpoint plus Blade. No see on nagu see kreedi, mis see oli, Arkane'i see vampiirituliste, Redfall. No jah, jah. See on, veri on punane ja see tilgub, paneme Redfall. Bleeding Edge. Mm-hmm. Või noh, nagu vampiir. Warzone. No vähemalt see ütleb midagi. Duty. Fucking Call of Duty. Call of Duty lihtsalt kogu brand on nõme. Jah. Ja see on nagu mõtetu. Ja täpselt sama mõtetu on ka PlayStationi omamine sel aastal, sellepärast, et kõik PlayStationi mängud lükkuvad järgmisesse aastasse. Nüüd saame rääkida sellest, et 2022 ilmub ka Horizon Forbidden West. Kas COVID. See on nüüd ametlikul? See on, ja, ametlik, see on ametlikult jah. Välja öeldud. Tükka aega ja see nagu levis nagu kulutuli kuulujutuna. No nad enne rääkisid sellest, et no ei pruugi. No, ja olge maus, et aasta on põhimõtteliselt läbi kohe. Et, yeah. No, ja, ma vaatasin, et oh, fuck it, ei viitsi. Ja siis pärast öeldakse, et PS4-le ei tule ka. Ja, yeah, see oleks päris huvitav lükke, aga ma ei usu väga seda. Kuigi see lubati juba ära, et no, ilmselt backtrackime niimoodi hakka, et me ikkagi ei tule. Kui nad saavad hakkama sellega. Ja, aga ega me ei tea, võibolla sellepärast nad edasi lükkavadki, et nad ei saa seda PS4 peal tööle hästi. Ja. Siis nad ju peavad lisaks Prole ka ju tavalis PS4 toetama. Ma arvan, et nagu praegu abiusitakse ka veitsed, et oh, COVID-i tõttu ei saa, COVID-i tõttu on raske tegelikult. Vaatud, fuck, me oleme veits nagu kredi pekki sama tegelikult. Keegi meie Discordis vaata kirjutas ka, et reaalselt võiks pigem olla ikkagi see, et ei ole mingi 2 aastat enne ei avaldata, et millal sul mäng välja tuleb, vaid siis kui nagu põhimõtteliselt stuudial hakkab mäng valmima, et siis öeldakse, et kulge, no, meil nüüd tuleb. See on ka keeruline. Jaa, sul peab olema mingi daatum ikka olemas. See, kui sul on avalikult välja öeldud, siis sul on nagu selline avalik pinge ka peal. Kui sa nagu ise endale vaata, see, kui sa nagu stuudios iseselt paned, et oh joo, et me teeme nagu selleks kuupäevaks, on põhimõtteliselt sama, kui sa ütled, et jaa, ma hakkan nagu kuriti 1. jaanuarist nüüd juksis käima kogu aeg. No jah, ja see muidugi väliste olukordi, kus investorid, või mitte investorid, PR lihtsalt ütleb, et jaa, ma tuleb välja. Arendajad mingi, oota mida? Mm-hmm. Meil ei ole mingi valmis, kuidas saab mumme välja tulla. Et nüüd olukord võib ikkagi sellest lõltumata juhtuda. Et ma nagu selles olen nõus, et sa ei tee mingit sellest kredi Beyond Good and Evil 2, et oo, oh, et meil see on mingi demo, kus ma lendan natuke ringi. Tuletame meelde ühte teist Ubisofti mängu, Skull and Bones. Jah. Mis on mitu aastat, 8 aastat või mis ta nüüd tegemises on olnud, et vaat ma saatsin sulle eelmise linkiga. 6-7 äkki. Selle puhul öeldi ka ju kuupäev, mitte kuupäev, aga aasta number kvartal välja. No ja aga isegi siis, võtta, kui sa ei ütle, siis on täpselt samamoodi nagu on see tegemises, et nagu see siin ka väga ei muuta midagi. No, et, no, et, jah, et kui sul on nagu lihtsalt, et kui sul ei olegi midagi, siis tõepoolest aga see, et kui sul nagu mingi projekti vahepeal lendab kõik nagu sit ventikasse ja sa nagu alustad uuesti, siis see on nagu, seda on nagu ka raske ennetada. Ju. No jah, peaks olema mingi ühine kreedo, et ütleme lihtsalt, et ilmub siis, kui on valmis. Yeah. Ja siis päev enne anname teada, et on homme Steamis. Mis pole üldse hea nagu reklaami jaoks ja ka turunduskampaani jaoks. Eks siis see, mingi numbri no, samas ilmselt ongi see, et vaata veits, kui sa nagu hakkad varakult haipi tekitama, siis
need müüginumbrid, inimesed pre-orderivad päris palju. Jah, no, Cyberpunki näitel see nagu töötas. Yeah. Pre-order on saatanast tegelikult, aga me ikka teeme seda. Aga noh, Forbidden Westi puhul, ega ma tegelikult ei arvanud ka, et ma olin nii üllatunud, kui nad esialgu väitsid, et tuleb veel see aasta. See ei tundunud üldse nagu see aasta mäng. No see tundus rohkem kui God of War, too. Jah, isegi gameplay oli ju reaalselt juba näidati ju gameplay. Jah, et see God of War'i puhul sa vaatad, aah, okei, kredi 2021, my ass. Jah, ma arvan, et ongi mängus logo valmis. Et, ei, pigem tehku valmis ja ega siin Sony jääkaks nii kui seda ju tegema, et annavad pooliku mängu välja ja valetavad kokku. Et see, no, kõik sillad on ära põletetud selle taktika puhul. No, neil üldiselt on ikkagi ju see, et Sony eksklusiivmängud üldiselt ikka tuhad suht valmis mängukujal välja. Ja mis neil selle aastal on veel? Midagi. See Deathloop. No see on Bethesda... No selle aastal on nad konsooli eksklusiiv veel. Neil. No jah, aga selles suhtes, et see ei ole nagu nende enda stuudiot oma. Ja seda küll. Ostetud ütleme, ostetud eksklusiivsus. Kui see peaks päris äge tulema. Yeah. Kui edasi lükkamisest rääkida, siis ka Kena Bridge of Spirits lükkus edasi, aga seda ainult kuu aega. Et nüüd ta ilmub septembri kuu 21. päeval, algselt pidi ilmuma augustis. See oli ka konsoolide osas, oli PS5 eksklusiivaks. Esialgu, jah. Et samas see mäng nagu nägi väga lahe välja, et aga see kuu aega edasi lükkamis see ei ole üldse hull. Et kui ta nüüd jääbki kuust kuust edasi lükkama, siis on viits kahtla. No eks see oht on. Aga YouTube on täis neid gameplay videoid ja ta näeb praegu väga hea välja, väga mängitav. Et... Siuke laste Horizon. Jah. Siuke põhimõtteliselt. Veits God of War'i fiili või ka seal mingis osas. Kui kogu osas. Esimene Horizon'i mäng olekski on see prolog, mis seal oli. Edasi ei lükatud Forza Motorsport 7, see lükati hoopis tagasi. Mis tähendab seda, et see peale 15. septembrit ei saa seda enam osta ega Game Passis mängida. Nii et plaadikujul ja digitaalselt hordiga kokku oma. Ja. Ma isegi korra mõtlesin, et tegelikult mulle see täitsa meeldis, et võibolla ta praegult on mingi kümps äkki või? Et selle eest nagu võiks isegi täitsa võtta. Ja. Mitmes nüüd nagu välja tuleb üldse? Forza Horizon 5 tuleb ja järgmine Motorsport 8 jah. Siis kui see tuleb. Et see 7 on 4 aastat vana mäng. Okay. Umbes. Aga see on veider. Kas neil on mingid litsentsi teemad? No, siis vaata, Horizon 3 oli ju täpselt see sama asi kadus ju müügilt ära. Et ilmselt siis on jah, see mingi muusika litsentsi või auto litsentsi teema. Muusika auto, tõenäoliselt autod. Meil võiks olla mingi nagu alternatiivne mingi plaan B, et lihtsalt rees kinnivad ja panevad mingi lifti muusika sinna ja suvalises kinni peal. See ei ole nagu sõike... Ahvatlev lahendus või? Kasumlik. See on olgema ausalt, enamus inimesed ostavadki neid mängi puhuti sellepärast, et ma saan sõita siin mingi autoga. Yeah. Ei kuulata seda mingi tugu. Yeah. Samas on head automängud. Ei, et see on sõike mõistlikud. Aga... Ja pohvi. Aga miks pohvi siis? Ma ei ole, kuna me, kui me ei ole, minu jaoks pohvi, kui me ei ole siia maani mänginud, siis ma ei viitsi, ma ei hakka nagu ostma selle pärast ka, et võib olla. Game Passis ikka mängisin siis, kui teisimeks ta välja tuli. Tore oli. Mõtsin selle peal korra ja siis sinna ta jäigi. Aga rohkem kui korra mõtlesin ma kunagi Outer Wildsi peale. Mida ma mängisin isegi päris mitu tundi. Outer Wildsist räägime praegu sellepärast, et hiljuti toimus Annapurna Interactive Showcase, kus nad tutvustasid siis, mis nende lipu alt tulevikus väljub ja üheks asjaks, mis välja kuulutati, oli Outer Wildsi DLC, mis peaks jõudma juba septembrikuus, kui ma mäletan õigesti. Esimene ja viimane, 28. septembril. Konsoolidel ja PC peal. Kõik selle kohta on mingit videopilti tegelikult ei näidanud. Vist mitte. Et me ei tea põhimõtteliselt mitte midagi sellest, mis seal on. Või... Vist ikka saab olla lihtsalt sama ainult uutes kohtes. Küll. Nagu ikka. Ja ma kaatsen esimene, et ma Outer Wildsi pole esimene korralikult mänginud. Mängisin poole peale, aga me ei jaksanud rohkem. Ma vaatsin... Ta ei ole lõputu, ehk? Ei ole. Tal on ikka konkreetne lõpp olemas. Ma vaatsin selle lõpp lahendus ära ja mõtlesin,
fuck nagu see, nagu, see teekond on tunduvalt parem kui see siht. Oh. Nagu jah. See oli see, kus sul mingi 20 minutit oli aega. Et, see nagu kontseptsioon oli isegi päris tore. Need planeedid nagu regenereerusid sinu jaoks ja sa käisid mööda planeedi ringi edasi tagasi. Oli vist niipidi. Jaa, aga see on need vihjid jäid alles, mis sa leidsid. Veits meenutab seda PS5 eksklusiivi. Returnalit, mingis mõttes. Noh, jah, see Groundhog Day kontseptsioon ei ole nagu nii uudne enam. Kõigi noh, seal sa ei võitle ju suute. Ei, seal sa ei võitle ja seal sa lihtsalt otsid. Seal oli mingi ala, mingi kaks planeetilid kõrvuti, siis ühe pealt voolas liiv teise peale. Ja siis sa pidid nagu nende vahel ka laveerima niimoodi igakord uut moodi, et leida uusi kohti. Siis näidati Strayed, see on see kassimäng. Tundus väga nunnu. Kus sa mängid kassina. See seilaguti ka kass. Yeah. No, kass oli sellises küberpunk maailmas pigem. Ja seal on nagu koletised või noh, vastased, kellega sa kassina võitled ka, et kassile saab augmenteeritud mingi drooni kaasa anda, kes siis tema ees vastased hävitab, mis seda ma ei oodanud, aga nüüd ma tahan väga mängida, sest ma saan mängida kassiga, kes hävitab mingisugused limukaid. Kas sa teed siis ka kiisu? kiisu. Kass on nagu... Kõik kassid on kiisud. Fuck. Kass ütle fuck. Fuck. Veneks enti. Fuck you. Meow, fuck. Ja siis muud mängud ka, The Artful Escape, Neon White, Solar Ash, A Memoir Blue, Storyteller. Ma vaatasin seda Annapurna streami, aga need mängud mulle meelde ei jäänud. Ta olid sellised okeid. Kõik tundusid, et sellised soojad ja toredad ja inimlikud ja harmoonilised ja leidlikud indikad ja kõik need inimesed, kes need mänge nagu tutvustasid, olid ka nagu hästi soojad, toredes. Mul oli see mõte, sama nagu Blizzard ja see ka ma aja käis, et kui see üks tuudi muutu hästi suureks, siis hakkab seal ka mingisugune räige, mingisugune möll käima ja mis jõuab avalikus ette. Tore on näha väike stuudiot, kus sa viid nagu eeldada, et seal on inimesed nagu inimesed. Et seal ei pisteta keset tööpäeva sulle näppumootorisse. Jah, või siis ei panda naiste WC-sse kaameraid ja ei filmita. Ah jah, see oli ka ju, jah. See oli huvitav infokild, olge maavused. Omapärane. Ohkama paneb jah, selline asja, aga ehk ei pane see, et PlayStationi uus süsteemi uuendus tõi päris palju kraami kaasa. Peavalu eelkõige ja just kõvaketta laienduse osas. Räägi kõvaketast, sest sa tahtsid rääkida nendest. Kas tahtsin, aga see ma küsisin sult, kas me menetleme seda. Ja sõnaga probleem on siis selles, et sul on võimalik sinna NVMe SSD osta, mis peab siis Gen 4 olema. Vastama Sony poolt ette näidatud siis kiirustada ja mõõtmetele. Ehk siis põhimõtteliselt nüüd, kui sa tahad endale SSD-d sinna osta, siis sa pead modulindiga poodi minema ja endale SSD-d ostma. Sest sul ei piisa ainult SSD ostmisest, sa pead sinna ka jahutuse peale ostma. Ja see jahutus peab nii suur olema, et see metalllapats, mis seal konsooli sees on, et selle saaksid kinni keerata. Et jah, lahendus on see, et hakatakse müüma, nagu praegutki on PS4 need logoga need kõvakettud, aga nendel on lihtsalt sott lihtsalt juurde lükatud, et Antud juhul siis sa pead, see on päris palju nagu lisategevusi juurde. Sa pead konsooli lahti võtma, et seda SSD-d sinna sisse saada. No see tagapaneeli lahti viskuma. No ja aga ma eeldan, et see on ikkagi SSD on inimestele, kes juba nagu, noh, see on juba nagu selline järgmine aasta. Mis mõttes? Noh, et kui sa juba kuri ei mõtle, et kui ma hakkan nüüd siin ehitama, siis sa saad vast hakkama nende keerulistama asjadega. No võt ei tea selles suhtes, et kui mingi ema läheb oma võsukesele seda ostma, siis nagu läheb veits keeruliseks. Kredi ema nahku ei tea, mis SSD tähendabki vaevalt, et ta kredi niisama
andke mulle üks . Tänapäeva emad juba ilmselt teavad . Tänapäeva emad juba teavad . Sest no siis ei ole meie põlvkonna emad võib-olla ei tea või ei teadnud , aga ma olen see uue põlvkonna või sealt järgneva , nemad juba ammu teavad selles mõttes , mis on asjast . Nemad võib-olla ei tea , mis asi on see M2 ja kõik see MV2 mm-hmm. . Ma arvan , et kui ema läheb , siis talle määritakse pähe see SSD , mis nagu on kõige lihtsam . jaa , aga siis see müüja peab teadma ka , et see sobib PS5-le . no jah . et see , no see , ütleme niimoodi , et selles suhtes see fucking Xboxi no see junn , mis sa lihtsalt lükkad ei, sinna . ei no seda kindlasti ma ei vaidle sellele , et see on nagu hästi kasutajasõbralik , lihtsalt ma ütlen , et nagu see ei ole ju nagu mingisugune maailmalõpp . ei no maailma lõpp ta ei olegi , lihtsalt see on debiilsus , mis nad on ma ei ütleks ka , et see debiilsus on lihtsalt nagu siuke nagu kinda on , kui sa tahad endale fucking SSD-d osta , siis sa pead hakkama mõõtma , kui kuradi paksu radiaatorit peale osta sinna . sa võid kasutada erinevate tootjate SSD-sid . No ei tea veel . ilmselt tuleb . nojaa , aga ma eeldan , et sul on ikkagi mingi approved list ka , et sa ei saa igat sitta toppida sinna . aga see ei ole mingi , mingi Sony enda toodetud SSD , mida sa pead kasutama . ei , see on ikka kolmanda osapoole oma , jah . aga kas varasemalt on PlayStation 4 puhul näiteks kõik asjad , mis sa said juurde tõsta , pidid olema Sony enda omad ? ei . või sa ei ka osta mingi no sa ostsid välise ketta lihtsalt , aga või siis selle , noh , sisse said osta ka suvalise ketta . no selles suhtes kahe poole tolli selle ketta puhul oli nagu suva , see oli nagu standardmõõdus ja sinna ei lähe sulle radikad peale okay. . aga need SSD-de radikad on ju täiesti eri mõõtmetega , eri paksustega mm. . et sa peadki hakkama vaatama seda , milline , kuna see SSD läheb väga kuumaks seal sees , siis sa ei tohigi seda ilma radikata nagu sinna toppida . aga see radikas on see mingi künd ? no see metallplönn , mis sa sinna SSD peale paned , jah . õigus , ma panin ka selle sinna peale , jaa . Ma nägin mingi suvani junn välja , ma isegi ei saanud aru , et sa radikas . okei , mingi plaat on siin . see jahutab , ei mitte noh , mitte see õhukene . ja , ja , ei ma ikka nagu radiaator , et see on jah , siuke . okei , okei , no ühelt poolt Sony oleks võinud vabalt ju anda välja oma SSD , mis maksab 250 eurot ja öelda , et osta see . näe , kui lihtne lükkad sisse . ma saan aru , et selles suhtes , et nagu idees see , et sul on nagu nii-öelda võimalusi yeah. rohkem seda osta , on hea , aga kui sul on sinna mingid kindlad kiirused ja asjad ka ju veel lükatud , et see on nagu sihuke . eks see on nende . jah , lõppkokkuvõttes ongi ju kuradi valikuvabadus , kas sa nagu ostad selle odavama ja möllad sellega rohkem või sa ostad selle kallima ja ei mölla sellega . vähemalt see vabadus on nagu olemas tõesti yeah. , et sa võid kulutada rohkem raha või vähem raha mm . -hmm. sa maksad jah lihtsalt selle eest , et sul on seesama SSD , mis on lihtsalt approve itud on . jah yeah. , see on nagu samasugune valikuvabadus nagu , et kas sa lähed tasuta vaktsineerima või siis maksad 4 sotti , et saada mingi kuradi võltsitud vaktsineerimispass . mis asja yeah. , on juba mingi siuke teema . 400 või yeah. siis . see oli mingi Õhtulehes oli , meil oli mingi artikkel selle kohta , kuidas tüübid ja kuskil hangeldavad mingite võltsitud vaktsiinipassidega . juba maksavad suuri rahasid , et saada võltsitud passe mm-hmm. . mingi 4 sotiga , et jaa , et saad igale poole reisida . aga mine nagu tee ära . vahele jääd . tasuta kõik . ma ei tea . aga jaa , ei , kui sulle pakutakse nagu tasuta vaktsiini , siis . ei no kui sa oled vaktsiini vastane , sa ju paned seda mürki oma kehasse . Läheb õhtul koju ja põlut ja suitsu ja siis mõtleb , et ma ei pane seda mürki oma kehasse mm-hmm. mingi . Iroonia , koputab uksele , et oh. rääkides mürgist . kõik siis... asjad tapavad sind . hingamine ka . no jah , jah . eriti 2021 . ja eriti praegu . ja mis iganes , elu on haigus , mis lõpeb surmaga . krooniline haigus . krooniline haigus , mis lõpeb surmaga . oi , plinn . me kõik sureb ühel hetkel . We are all born to die . vana hea . PS5 uuendustest veelgi , et see 3D audio on nüüd ka telerikõlarites ja kõrvaklappides on veel parem ja . ja muud ma mõtlen seda , et kuidas , kui sul teler ei toeta seda , kuidas ta teeb , noh . no siis , kui toetab , noh . ei tea . Ja lõpetuseks siis oleme kõik õnnelikud , sellepärast et Capcomil läheb hästi , väga hästi nende esimene kvartal oli rekordiline . No arvata võib , kui mõlemad Monster Hunterid on väga edukalt müünud .
Monster Hunter Rise 7 miljonit, Resident Evil Village 4,5. no näed, teine Monster Hunter on teises kvartalis. Nojah, sest ta ju tuli juuni või juuli algus või midagi siin vänt, jah. Samal ajal Rockstar andis teada, et RDR 2 on kokku müüdud 38 miljonit koopiat. Kokku oli mingi üle 60 või? Vist. Ja Zot 50 siis GTA 5. 150 milli. Fucking hell. Et, oota, üks Hauseri vend läks minema, eks? Üks ja alles, oli vist niipidi. Ma ei tea. Ja üks Hauseri vend on alles Rockstaris, ma arvan, et temal on see Scrooge McDucki see ruum, kus on lihtsalt see, mitte mündid, sest oleks ennustab, aga raha vedelemas, kuhu ta sisse hüppab hommikuti. Ilmselt on seal mingid V-paksid või kundes üks asjad on olemas GTA Online'is. Ma arvan, et tal on kindlasti see kätaret on $100 tehtud. Yeah. Lihtsalt kuivatab nagu hommikult sinna sisse. Mis ei ole väga praktiline, sest ega see ei kuivata üldse hästi. Mitte, et ma teaksin omas kogemusest, aga, yeah, aga ma eeldan, et... Ja siis sigarit süütab $500. Jah, yeah, jah. Yeah. Perse püüb ka sellega. See on liiga must. Raha on nii... Raha on räpane, juu. See on aga tore, et Capcom meil hästi läheb, nad on seda väärt. On küll, jah. Võt, need olid uudest. Juba. Jah. Kuidagi hästi kiiliselt. Kõle, suvi on mitte midagi võima. Joo, aga... See siis, on rääkida... Siis rääkida... Literally nothing. Videomängud. Eriteri kahte mängin praegu veids PC peal. Okei. Okay. Mängisin esimese BioShocki level ära. Just for fun. Eks siis see, kus sa VL liigud sinna... kohtud selle Easter someone new või mis siit tähed oli ja siis sa lähed sinna siis kui Andrew Ryan kohtu. Vaatab sind läbi ekraani ja siis lähed teise ruumi ja siis lõpeb ära ja okay. See oli see mingi remastered versiooni ja siis sa lõpuks ju oot, sul oli see olemas. Ei, ma ostsin selle lõpuks digitaalsena, mul oli see plaadi peale, ma ei viitsi, aga ma ei listi viitsi. Kas ta on sul kiles ka veel? Ei ole, see on kunagine vana promo plaat. Ta mida sa ei viitsi nüüd? See oli vana versioon. Ei, tal on remasteri füüsiline koopi olemas, lihtsalt ta ei viitsi plaati ja masinasse panna. Kus see plaat sul on? Keldis kuskil või? Lukku taga? Kapis. Telekal. Tiiv on ees. Ma ei saa aru sellest. Kulutasid raha, et osta digitaalne versioon. Jaa, aga soodukas oli mingi alla 10. Siis ma saan aru. Ega ma muidu, ma ei oleks mingi täisinda maksus. Mina olen siin digitaalselt kunagi ta sellepärast, et ma ei saanud kuskilt füüsilist koopet. Ja see vend lihtsalt... Ta ei küsinud. Tiiveni all. Siis ma ei teanud, et Stenil see on. Jaa. Aga selles mõttes, et see on ju tore kogumik. 3 mängu. Jah. Ja maksin selle eest 7 naela. Ma ei tea, kas plaadi pealt saad installida need eraldi või? Sul on ühe plaadi peal on esimene teine osa, aga siis see peal on Infinite on eraldi. Jah. See on veel tüütum. Fuck that, siis on jah, et ma ostsin digitaalsen. Oota, kas te Infinite selle need 2DC-d tegite läbi? Jah. Ma ei ole veel seda tavaversioonik, mul ei see pooleli. Need on pagana head, eriti see teine. Et nad pigem sõlmisid nii hästi kokku selle esimese BioShocki nagu loo, kuigi Infinite lõpp nagu üldistas seda kõike põhimõtteliselt, aga mis puudutab ühe Elisabethi ja siis seda Rapturet ja kõike seda, et see oli... Ära spoili ma hakkan, et ei, ma pole veel mängu ei. Läbi teinud. Millist mängu? Infinite. Mis see teed see pakki nimi oli nüüd? Ho ho ho! Oota, BioShock Infinite DLC. Ei, see ei olnud see Burial at Sea. Jah, Burial at Sea. Clash in the Clouds oli see areenikas. Jah. See oli ka täitsa tore. Jah, kui sul on nagu see kombat meeldis. Ta oli okei. Ta oli selline decent. See on ilmselt ka selline mänguseeria, mida ma hetkel nagu vaata olen niimoodi nokkinud vaikselt, aga siis sa satun ka lõpuks gameplay loopi, sest Metro 2033 ja Last Lighti ma olen mingi reegelt palju nüüdseks läbi teinud. No, see on tegelikult hea. Ma olen mingi loetud korrad läbi teinud.
Ja kuidas sul läheb eksudusega? Läbi on. Aa, et veel läbi. Ja, õigus, mul on see Sammy DLC veel tegemata, aga okay. Selle baasmängu ja selle Two Colonelsi ma tegin läbi. Oli ju see Two Colonels selle mõttes üllatav, et oli väike episood. Mulle väga meeldis selles suhtes, et ma olen lugenud, et osadele see väga ei meeldinud, et esiteks oli lühike ja teiseks nagu nende jaoks oli lamp, aga samas ma mõtlen, et ta oli täpselt see siuke hea vahepala, mis seob selle eksoduse lõppu kokku. Jah, jah. Et ta on nagu see, selle väikse poisiga, kes ei üksi seos temaga põhimõtteliselt. No pluss see, et sa näed, mis nagu Miller läbi elas ka. Et ja. Selles suhtes oli tuus. Ja. A Sammy oma selle pikku huvitavaks. Uued kohad, uued piirkonnad, uued vastased. Oota, kas Sammy lugu siis on pärast eksoduse lõppu või? Okei. Okay. Põhimõtteliselt kõik inimesed jäävad nagu sinna. Ja. Tema otsustab, et tema läheb koju. Usas see siis. Et ta eksodeerub. Eksodeerub, jah. Aga ei, tema osutab, et ta läheb nagu koju ära. Aga see räägib ka, miks ta üldse seal on Venemal? Minust mitte. See on nagu kõige suurem küsimärk. Et... Mängus käis läbi küll, et ta lihtsalt viibis parasjagu Venemal. Mm. Ta ei olnud minu arvast sõdurina. Mm-hmm. Mõtlen, et ilmselt oli siis mingi turisti teema ja siis oli vale lähel vales kohas. Jumala valesti mäleta. Sina mängisid ilut läbi. See ei olnud mingi tahalist mainitud või? Ma üldse ei mäleta, et Sammist nagu väga mingit juttu oleks on. Sest Sammiga põhimõtteliselt ma rääkisin suht selles, kui sa teed Citysse lähed, siis sa räägid aga seal rongi ees nagu pikalt juttu. Yeah. Aga sellest nagu... Ega Sammy loos minu arust ka selle kohta väga pikalt ei räägitud, sest Sammy lugu ei ole... Ta on justkui sellest, et ta läheb koju, aga seal juhtub asju, mis nagu ilmselgelt takistavad tema rünnakut. Et jah, mul läks PlayStation 4 vahepeal tuksi. Ma ei tea, mis teile juhtus. Lihtsalt läks automaalselt safe mode ja proovisin update peale panna manuaalselt USB-ga. Ei tunne USB-d ära, proovisin kõik õpetusi, ei saa aru. Lõpuks ta tundis USB ära, ütles, et ta ei saa sellest update'ist aru. Mm-hmm. Ja siis ma lihtsalt tegin talle hard reseti. Lisaks factory teal. Settings. Nüüd on korras kõik. Nice. No kõik on digitaalne, nii kui midagi juhtu. Sest noh. Aa, nii kurb, RDR 2, ma pean uuesti installima peale. Puhu. Fuck that, me aga üli viitsiks. Ütleme niimoodi, et Playkerille on ju see, et ta ei tee vist ju automaatselt uploadi pilvesse. Tõenäoliselt, ma ei tea. Ei, mul oli pandud. Aga käsitsi olid pandud ikka, okei. Okay. Sest mul on kõik save'i trofeed asjad alles. Sest mul oli jah kunagi ju see, et tekis ka see, et ma ei teanud, et vaata, pead ise algul käsitsi mingit mängu uploadima, fuck, see oli nagu... See oli, mind hoietad igal pool, et see trofeed läheb kaduma, kõik asjad läheb kaduma, save'id läheb kaduma. Lõpuks mul oli see, et trofeedes mul on pohui ja kui save'id ära kaovad, siis on see, et aah, nii kurv on peal lastuvas part 2 uuesti mängima. Aah. Oh no! Anyway. Aga nüüd seda ei juhtunud ja kõik on nagu selles korras. Ega mul mingi otsa plistis nene peal poolikud mängu ülegi hetkel. Täna vaatasin enda Xboxi peale, vaatasin, et okei, paes, kui viitsi praegu lõpuni mängid, Sanorid installisin, mingi viitsi alustada hetkel, Psychonautsid kustasin ära, tegin esimese leveli kuskil lõppeaegu lõpuni, siis vaatasin, fuck that, ei viitsi. Selle kohta oli mul sõbral üks päris hea GIF oli või see, mitte GIF, vaid meem. Series X-il on praegu mingi 500 giga vabaruumilist. Siis on hästi. Mul nii palju ei ole. Ja mul on kuridi Flight Simulator, mis on 100 giga. Mis te kõik ostite endale Flight Simulator? Ei. Ai, see on Game Pass. Ja. Aga see meem oli sellest, et tänapäeva gamer mängiks selle backlogi mängu ära, mängiks selle ära. Ja siis lõpuks on ikka lõpetad, vaatad YouTube'i lihtsalt. Ja. Selle asemel midagi mängida. Põhimõtteliselt küll, jah. Mängid Fortnite. Või Fortnite, ja see on sama hea kui YouTube vaadata. Mine, see on lihtsalt see, et sa võtad mingi asja, milles sa ei pea nagu investeerima. Et kui sa hakkad mingit story mängu mängima, siis sa pead nagu kuriti sinna süvenema. Ei, sa investeerid enda aega sinna. No jah, ei nagu selles mõttes, et see selle asemel, et... sa saad nagu kiiremine vastu midagi enda selle investeeringu peale. Ja ma saan sellest täitsa aru, et ma vahepeal ei mängi küll erinevad mängi, siis lihtsalt ja on tõtse tuju nagu süveneda millesegi. Päev otsa ainult süveneda ja õhtul mingi... ma vitsin süveneda mingisse storisse, kui selle mingi tragöödia, mingi teema laiataks, midagi ajuvaba mängida. Tere, ma olin praegu kuredi 8 tundi tööl. Paluks mulle portsioon depressiooni. Jah, noh.
ma võin sulle öelda, et mina ei viitsi isegi enam Apex Legendsis süveneda. See on ka absoluutselt ei kõvata enam. See on küll kurb. Ma mõtlesin, kui ma vaatan ka seda. Ma tahaks selle uue tegelase ära proovida. Aga see on see, et sa pead ostma ta. Eeldusel, et ma olen nagu, et mul on piisavalt seda manti seal kuradi kogunenud. No. Vaatab, kui ei ole, siis läheb uninstallilist. Peaks Overwatch juusse peale panema. See pidi ka mingi... See on ka mingid update tulnud. On küll, jah. Ja ma ei tea, kas Windows 11 hakkate peale panema juba praegu. Ma ei ole juba, kohe mõtlen, 2 kuud vist ei ole Windows üldse kasutanud. Lasin uninstalli. Aga sa oled mingi Mac pede või mis sa oled? Ei. Wow. Kuidas sa räägid? Slur. Ma vabandan oma sõnade ees, kui nad solvas. Ei, mul on Linux. Eriti Maci kasut. Aa, Linux, jah. Aga kunagi on Mac ka. Okei. Vats. Jah, see oli saade. See oli saade. Ma vaatsin Fast 9 ära. Ah, jah. Fast and Furious 9. Ei, on see kodus või? Ei. Kas te musta leske olete vaadanud? Me ei ole jõudnud veel. Kui meeldis sulle? Jah, tegelikult jah. Ta oli väiksem film, ütleme. Suht juhu Wonder Woman 84 Mike oli juures. Ei ütleks. Minust oli... Kõige huvitav oli pigem see, et nagu tseenid tegelastega, kus parasjagu ei toimunud mingit gravitatsiooni ja loogika seadusi eiravaid võitlus liigutusi, kus lihtsalt oli vestlus tegelast vahel, oli kõige tugevam osa filmist. Sest David Harbour eriti need üli head naljad, mis seal lihtsalt ma tegin, sa ütlesid praegu siiras seda või? Ei, mulle naljad meeldisid, mis oli nii tabav kohati, kui sa läksid metaks kätte ära, kuidas see Florence Pugh hakkas nalja tegema siis Black Widow üle. Pean ära vaatama, mis see kuradi nende isa oli või nii-öelda isa. See oli see Red Guardian. Jah, poleks seda tüüpi on, siis oleks see nagu jumala... Parim osa filmist. Ei, ma ütlengi, et poleks seda on, siis film oleks nagu ülimõtet olnud. Ei, ma ei nii kogu ei läheks. Okei. See Taskmaster oli see pööre, mis temale tuli. Ma ei ütle seda välja. See oli umbes niimoodi, et milleks. Miks sa palkad selle näitle? Väike spoiler, aga... Aga ei, selle mõttes meeldis. Muidugi ta kukkus ju kinandas läbi, tänu selle, et see tuli Disney Plus. Ehk siis teine nädal oli Massive Drop ja siis Scarlett Johansson kaebas kohtusse, sest temal oli Disneyga tehtud leping, kus oli kirjas, et film peab linnastuma ainult kinodes ja kui ta ületab teatud vestapostit ja ma hakkab seda saama mingi 10%. Hey, if it's in the fucking contract, siis tal on õigus seda teha. Jah, ja Disney mingi, okei, me siit paneme streamingusse ja nemad ei maksa streamingust midagi talle. Puhas kasum, mis on $30 või midagi. Jah, aga see on lepingu rikkumine, nad pead selle eest kõvasti nutsuma. Räägitakse, et Emma Stone tahab kohtusse kaevata ka oma selle Cruella filmi pärast, et seal oli sama teema tegelikult. Ai, Disney, kurad. Ei, no, asi pole tegelikult ainult nagu Disney, sest see on kõikide nendega, eriti see HBO Max samamoodi. Kõik nii juuni kuulub Disneyle vaikselt. Et ma üldse imesta, kui see tüün tuleb nüüd ju sügisel välja, et ühel ehkel Denis Villeneuve ka kaevab kohtusse. Sest ega keegi tema käest ju küsinud, kas tema suur film, mis kestab 2,5 tundi meeletud rahadega tehtud, läheb samal päeval, kui ta kinodesse tuleb netti, ehk siis torrentisse. Tema sai Twitteris teada sellest, et okei, studio kohtub niimoodi. Mis mõttes? Twitteris teada. Mine muhveks. Mis mõttes nagu lekitati? Ei, sama aegselt läheb interneti. HBO Maxi. Aa, selles suhtes. Eks siis, kui ta läheb HBO Maxi, siis on ta raudpoint on torrentis. Kohe 4K versioonid on olema selles mõttes. Et siin ei peal üldse imestama. See seletab siis nii mõndaga, miks must lesk nii kiiresti ka tekis torrentitesse. Jah, täpselt. No kõik Disney filmid on praegu. Kõik see Space Jam 2 on olemas netis tänu Disney Plusile. Mis iganes filmid veel? Mitte Disney, HBO Maxile tähendab. Space Jam on selle Warneri film. Aga F9, ma olen 2 korda vaadanud kinos. Mulle täitsa meeldis. Mul on see teema, et lihtsalt, et esiteks inimesed, need näitled, neil on nagu, tundub nagu nii pohu olevad sellest. See on raha lihtsalt. See on raha lihtsalt ja siis nagu raske on erutuda, et nagu kõik
noh, nagu teevad nagu seda, ise ka seda nalja, et me oleme võitmatud, et vaata, et nagu kõriti kõik juhtub. Et nagu raske on nagu enam üldse panustada sinna, et või investeerida ennast, et ma ei huvita, et mis siin juhtub, et ole mingi seal... Ja. Et no, nad läksid nagu niimoodi öelda järgult natukene sinna panid aina võlli juurde, on ju, punki juurde, aga siin on viimased osad lihtsalt kogu aeg täie pasaga lihtsalt kaas on põhjas. Milline see kaheksas osa oli? Kaheks oli Jalisterooniga ja see alvelaev ja häkker ja autod, mis just... Mingi alvelaev kuskil lõpus oli mingi jää peal. See Tommy Baby ja Statham on hea nüüd ja kõik see. Ei, aga ta oli parem film kui kaheksas küll. Sest kaheksandas oli täiesti see, ma mäletan, et... See juba läks nii lambiks. Ma ei mäleta. Läks lambiks ja sai hoolinud üheski asjast. Uues filmis ma selle mõttes hoolisin, mis nagu toimub. No ma ei olnud üldse. Mulle meeldis see taustalugu Tommy ja tema venna suhtes, kes kirjutati 9. osa jaoks esimest korda seda senaariumit kirjutades, mõeldi välja. Sest seal kirjutatakse lugu või? Jah. Ja see on see õkke lugu, et vaatad, lõpus nad lepivad ära. Ja siis lõpus nad lepivad ära, siis no shit. Family. Nii lihtne saavad, isa on olemas, õde on olemas, vend on olemas. Keda pole mainitud? Ema. Last. Noh, kümnendas filmis ilmub ema välja näiteks, kes on ka mingi rahvusvaheline terrorist. Ja nad käib kosmoses ära, et mida sa veel tahad? No võt. Kuigi noh, ajarännet ja vee all ka. Ei, vee all on poogen, see oli juba eelmises osas. Ei ole, Waterworld peab ka ikka. Ei, see on poogen. Postoppu tulevik põhimõtteliselt. Fucking ajaränne. Aga lihtsalt see väikses on näha, et ta ei võta ennast ilmselgelt nii tõsiselt kui kaheksas. Ja see Justin Lin, kes on kogu selle seeria nii-öelda uus isa pärast siin Rob Cohenit ja kõike seda kolmandas filmist alates. Tema sai ise ka sellest aru. Et me oleme läinud absurdi, embame seda absurdi, et me ei saa enam tõsise näega olla tõsised. Sellepärast ongi Roman ajas mingi sellest juhtu, kas me oleme võitmatud. No ilmselgelt see oli kommentaar kogu seeria kohta, mis tegelikult on läbi elanud, keegi pole ühtegi kriimu saanud. Jah, aga lihtsalt oleks nüüd, me ei tea, et tema võibolla ongi kõige kõrdi tõsiselt võetuvam näitleja seal veel järgi. No see on siin... No, ta oli John Cena. John Cena oli halb lihtsalt. Ja kuriti Vin Diesel igal pool lihtsalt. Tal on ilmselge, et on tal nagu pohku ja see on tema jaoks juba see film, et mõtleb aasta algus, kurat, kas raha hakkab otsa saama? Ei hakka, see aasta toob uus Fast and Furious. Kuigi ta nüüd on, jah. Kõige edukam film, mis üldse on korona ajal Hollywoodis välja tulnud. Jah, palju on neil. Ja meest. Tore film. Jah. Ja selles mõttes, et nagu kõrdi, mis ta on, mingi paar tundi kinos, see on okei. Jah. Vaadake Netflix siis Kingdomi. Ei viitsi. Lõunakorea ajalooline zombiseriaal. Ei viitsi. Kaks hooaega ja siis on film. Ei viitsi. Täiesti uskunud, hea. Ei viitsi. Ma vaatan mingit Ütlen kui ära, ma ei hakka isegi valetama sulle, ma ei hakka isegi valetama, et ma kunagi vaatan. Ma vaatan siukest sarja praegu sealt nagu Adventures of Merlin. Mingi hästi vana ETV-s jooksis ka see, ma ei tea, mis ta oli BBC või mingi... Tegi taalist, jah. No ühesõnaga Briti sari. Noorest Merlinist. Jah. Ma vaatan... Ülisitad, kõrdi eri efektid ja asjad ja... Mis tahad, see mingi 2000 algus oma? 2008. No ikkagi. Ma vaatan Demon Slayer animet, hakkasin lõpuks vaatama, see on päris kena. Oks seda, jah? Kui hea see on. Nii ilus on see. Siin tootab see film ka siia sees. Jah, see on hea. See on hea kram. Mind ka suniti seda lõpuks vaatama, mis vaatasin ära, et püha jumal, kus ma elanud olen. Et see... Umbes poole peal vist. Mis episood? 12 äkki või? Mis seal oli? 26 on kokku. OS. Jah, aga mis seal oli? Trummiteemoni majas on. Okei, see on päris äge. Jah. Ma selle vaatasid ära juba. Ei, veel ei ole lõplahendust jõud. Jah, ei ole, jah. Ei, see trummiteemoni teema on päris äge. See oli see nii imelik, kui seda kohati vaadata. Ma ei ole nii palju animes ära vaadanud, et mul see puutupunkt nagu puudub, aga vaata, et miks 26 episoodi on? Aga sellepärast, et sul on tihti peale 3 episoodi või 4 episoodi, mis keskenduvad täpselt samale sündmusele, mis on lihtsalt jaotatud 4-20 minuti peale ära. Ja siis loed mangat, siis lappad mingi 20 lehte ja olemas. Done deal. Aga ma saan täiesti aru, mis ta on nii populaarne. See Demon Slayeri see film, see Mugen Train, purustas Jaapanist kõik võimalikud rekordid, mis puudutavad animatsiooni. Kõik meie saaki rekordid on purustatud.
see film on kõigi aegide kõige vaadatum Jaapanis tehtud animatsioon, anime, mis iganes. Et see on päris, noh, koroona tõttu ka ilmselt. Võts, okei, nüüd oli küll saade. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.